Hipnosis chamánica. El umbral se abre. Que no se diga palabra alguna que no haya sido tallada por el viento en la corteza de los siglos. Que no se invoque forma alguna que no haya nacido del silencio espeso que gesta los mundos. Pues lo que ahora comienza no es un viaje ni una guía, no es un sueño ni una meditación, sino un desgarro lento del velo que cubre la carne del universo, una rendija por la que el alma se desliza para recordar lo que supo antes de tener nombre, antes de tener cuerpo, antes incluso de saber que era alma. Lo que sigue no se pronuncia con la lengua común, sino con la lengua de los huesos, con la saliva del tiempo, con la música que se esconde en el zumbido de la sangre cuando late con reverencia, al compás de un tambor que no se toca con manos, sino con siglos. Y ahora, mientras la respiración se hace honda, como una raíz que penetra la oscuridad del subsuelo, y el cuerpo comienza a rendirse al peso dulce lo inevitable, déjate llevar, no hacia adelante ni hacia atrás, sino hacia ese centro que no está en el pecho ni en la cabeza, sino en el espacio sagrado que se abre cuando el yo se calla y algo más antiguo, más vasto, más inmenso que tú, comienza a susurrar desde lo profundo de tu médula, una verdad que no necesita palabras porque es anterior al lenguaje, anterior incluso al deseo de comprender. Imagina, no con los ojos cerrados, sino con el ojo que se esconde detrás de los ojos, un círculo de tierra oscura y húmeda, tan antigua que bajo su corteza todavía palpita el pulso primigenio del primer aliento, ese que encendió el fuego de las estrellas sin necesidad de chispa, solo con intención, solo con presencia. En el centro de ese círculo hay una piedra, y no es cualquier piedra, sino la piedra que fue testigo de tu primer nacimiento. No este que recuerdas, sino el otro, el que ocurrió cuando aún no eras humana, cuando tu conciencia era una chispa líquida que danzaba entre los pliegues del todo. Y esa piedra que no habla, que no se mueve, que no necesita demostrar nada, comienza a emitir una vibración grave, antigua, penetrante, que no se escucha con los oídos, sino con el esqueleto, y que al tocarte desde adentro no pide nada, no ordena nada, solo recuerda. Recuerda el lenguaje de las raíces y de las alas, de los colmillos y de las escamas, de los rugidos que abren la noche en dos como una grieta, y de los susurros que acarician los bordes de lo invisible, como dedos amorosos tocando la espalda del mundo. Recuerda al jaguar que te acechó en sueños cuando tenías 5 años y aún creías que lo imaginabas.
recuerda al búho que giró su cuello en la penumbra de un bosque que nunca visitaste con tu cuerpo, pero cuya tierra aún llevas bajo las uñas del alma. Recuerda a la serpiente que se deslizó por tu columna vertebral durante aquel trance sin nombre que nadie te enseñó y que sin embargo conociste como si hubieras nacido para habitarlo. Respira, pero no como quien toma aire para seguir viviendo, sino como quien abre las compuertas de un templo submarino que se ha mantenido sellado por eras y que ahora, por fin, comienza a rendirse a la sal, al abismo, al canto de las ballenas invisibles que custodian los secretos del fondo. Deja que el aire entre no solo por la nariz o por la boca, sino por los poros, por los huecos entre las vértebras, por los silencios entre palabra y palabra. Y siente cómo el cuerpo ya no es solo cuerpo, sino tambor, vasija, medium, territorio. Y en ese territorio comienzan a moverse los guardianes. Primero viene el ciervo, de cornamenta vasta como la Vía Láctea, con ojos que no juzgan, pero que todo lo ven. Y su andar es tan silencioso que ni el musgo lo siente. Pero cada paso suyo abre en ti una memoria, una emoción, un recuerdo del que ya no puedes huir. Luego viene el cuervo, con su plumaje oscuro como el olvido y su voz rasgada como la verdad que no se quiere oír, y se posa en tu hombro izquierdo para susurrarte el nombre que perdiste, el nombre que te quitaron cuando entraste en este mundo de relojes y etiquetas, el nombre que aún vibra como un eco en el espacio entre tus inhalaciones. Después, deslizándose como un hilo dorado entre las costillas del universo, llega la serpiente emplumada, no como símbolo, sino como entidad, como danza ondulante de conocimiento y transmutación. Y cuando se enrosca en tu espina no duele, no arde, no quema. Simplemente pulsa, pulsa y canta, canta y recuerda, recuerda y despierta. Y todo esto no lo estás viendo desde fuera, ni siquiera desde dentro, porque ya no hay un adentro y un afuera, ya no hay observador y objeto, ya no hay guía y viajera, solo hay presencia. Y esa presencia es vasta, y esa vastedad te incluye, y en esa inclusión todo juicio se disuelve, todo miedo se pliega, toda necesidad de saber se rinde ante la certeza que no tiene explicación. Porque esto no se trata de comprender, esto se trata de rendirse, rendirse al animal que aún te habita, rendirse al pulso de la tierra que aún te sueña, rendirse al eco del espíritu que jamás fue domesticado.
así, en este no lugar, donde no hay coordenadas ni direcciones, donde el tiempo mismo se pliega sobre sí mismo, como una serpiente que se muerde la cola. Y en un gesto eterno de consumación y renacimiento, comienzas a sentir cómo las fronteras de tu carne se disuelven, cómo tu piel, antaño límite, ahora se vuelve puente, membrana vibrátil que canta al roce de los vientos primordiales que aún recorren los corredores olvidados del ser. Y una sensación viscosa, densa, como la savia oscura de un árbol milenario, empieza a brotar desde el centro profundo de tu vientre. Ascendiendo por tu espina como un río invertido que no arrastra sino que eleva. Y en esa elevación sientes que pierdes peso, nombre, forma. Pero no eres un espectro vacío. No eres niebla o sombra. Eres presencia líquida, conciencia sonora. Vibración que cabalga la música lenta del tambor que sigue allí, en algún lugar detrás de los ojos cerrados del mundo, marcando el compás con la certeza de un corazón que no late por sobrevivir, sino por celebrar el pulso mismo del ser. Avanzas, o más bien eres llevada, arrastrada suavemente como una hoja caída en corriente de sangre viva, hacia una caverna que no es de piedra ni de tierra, sino de recuerdos tejidos en la urdimbre misma de la creación. Una caverna cuyos muros palpitan con los latidos de criaturas olvidadas, cuyos techos están bordados con las constelaciones que precedieron a las constelaciones, aquellas que los antiguos nunca dibujaron en sus cielos, porque sabían que eran demasiado sagradas para ser nombradas. Y en el umbral de esa caverna, custodiándolo como un sacerdote de la memoria, se encuentra el oso, inmenso, majestuoso, de pelaje que brilla como si cada pelo fuera una hebra de noche estrellada, y sus ojos, de un ámbar tan profundo que parecen pozos, te observan, no con juicio ni con benevolencia, sino con la indiferencia sagrada de quien sabe que tú eres solo una chispa entre las marcas inmensas de los cielos cósmicos, pero también una chispa necesaria, insustituible, un latido entre latidos. El oso no se mueve, no necesita moverse. Su sola presencia te perfora, atraviesa las capas de autoengaño, de pequeñas historias que has construido para ti misma, para sobrevivir en la superficie del mundo, y te desnuda no en la piel, sino en la raíz misma de tu esencia, dejando a la vista esa estructura ósea de tu alma, donde resplandecen aún los grabados invisibles de tu propósito primero, ese que olvidaste entre llantos y cimientos, entre escuelas y promesas rotas, entre espejos y nombres ajenos. Y cuando tu mirada se rinde ante la suya, cuando ya no intentas sostener una forma ni recordar un papel, entonces el oso se alza y con un gesto lento como la gestación de un planeta extiende una garra que no hiere, que no desgarra, sino que señala hacia el sendero,
hacia lo más hondo de la caverna, donde una negrura absoluta más densa que cualquier noche terrestre te llama, te reclama, te invita no con violencia sino con la dulce ferocidad del amor verdadero. Ese amor que no permite máscaras, ese amor que aniquila lo falso para liberar lo eterno. Respiras, pero ahora no inhalas aire, sino oscuridad líquida, oscuridad fértil, oscuridad madre. Y esa oscuridad no te asusta porque sabes, en algún rincón, que no piensa, sino que sabe, que no es vacío lo que te envuelve, sino útero, no es aniquilación lo que te aguarda, sino gestación, no es muerte, sino olvido de lo que nunca fuiste. Y entonces, al internarte en ese vientre cósmico, comienzan a surgir las visiones. Primero un lobo de pelaje plateado, cuyos ojos de oro líquido parecen contener la memoria de todos los inviernos que el mundo ha conocido. Se materializa ante ti, no como guía, sino como espejo, y en sus fauces no ves amenaza, sino la promesa de una soledad digna, una soledad llena de canto y de nevada, una soledad que no aísla, sino que conecta, que no castiga, sino que purifica, y el lobo camina a tu lado, en silencio, marcando con sus patas huellas de luz en el suelo invisible que ahora pisas. Luego, desde la espesura líquida de la oscuridad, emerge una mariposa de alas translúcidas, tan vastas que cada batir suyo desplaza corrientes de susurros, de voces apagadas, de plegarias no dichas, y su vuelo no es ligero ni caprichoso, sino grave, casi solemne, y entiendes, sin necesidad de razonarlo, que ella representa la fragilidad indestructible de tu propia esencia, esa parte tuya que ha sido herida, rasgada, pisoteada, y sin embargo siempre ha vuelto a erigirse, a desplegar alas, a buscar el sol incluso en los inviernos más largos. Y más allá, casi al borde de tu conciencia, un jaguar negro, de ojos como pozos de obsidiana, te acecha, no como enemigo, sino como desafío. Su presencia es una llamada silenciosa a tu coraje más recóndito, a esa fiera adormecida en tu sangre que no ladra, que no grita, sino que observa, acecha, espera su momento para saltar, para reclamar lo que siempre fue suyo, su fuerza indómita, tu segredo, tu derecho sagrado a existir sin pedir permiso, sin encogerte, sin diluirte en la marea gris del miedo. Y mientras todo esto sucede, mientras la caverna respira contigo y tú respiras con ella, mientras los animales de poder giran en torno a ti, en una danza que no tiene coreografía pero sí propósito, sientes que algo en tu interior, algo que nunca fue completamente tuyo, pero que siempre anhelaste, comienza a despertarse. No con violencia, no con estrépito, sino como la primera grieta luminosa que se abre en el hielo al alba de un nuevo mundo. Algo en ti está recordando, algo en ti está naciendo,
Algo en ti, desde tiempos inmemoriales, estaba esperando exactamente este momento. Y así, mientras los ecos de las presencias animales dibujan arabescos invisibles en el tejido mismo de la oscuridad, que ya no es ausencia sino abrazo, que ya no es desconocido sino matriz, te adentras más profundamente en esa caverna que es tanto paisaje como ser, tanto refugio como desafío. Y a cada paso que no das con los pies sino con la conciencia misma, que se desliza como incienso entre los pliegues de un templo olvidado, sientes que las capas de tu historia, como cortezas secas de árboles que alguna vez fueron jóvenes, comienzan a desprenderse, cayendo a tu alrededor en espirales lentísimas, sin ruido, como copos de nieve negra que no pesan, pero liberan. Y en esa desnudez progresiva, en esa vulnerabilidad tan radical, que ya no es desamparo sino apertura, ves brotar desde las paredes de la caverna no imágenes nítidas, no escenas definidas, sino remolinos de color, vórtices de sensaciones que te tocan sin tocarte, que te hablan sin lenguaje, que te atraviesan sin herirte, y cada espiral que giras en torno a ti parece contener memorias que no son tuyas ni ajenas, memorias ancestrales que vibran en el ADN mismo de las piedras, en el aliento mineral que exhalan los mundos sumergidos, en la sangre espesa que aún corre bajo las raíces de la tierra vieja. Allí, en ese espacio donde el pensamiento cede al sentir y el sentir se vuelve visión, aparece, como surgido del pliegue más íntimo de tu propia médula, un águila de plumas que arden sin consumirse, un ser de mirada incandescente que no se posa en ti, sino que te atraviesa como la luz de un sol olvidado atraviesa las grietas de una montaña dormida. Y bajo su mirada no puedes mentir, no puedes replegarte en las pequeñas cavernas de la justificación o el miedo, porque el águila no busca tus éxitos ni tus fracasos, sino la verdad incandescente que palpita detrás de todos ellos, esa chispa de eternidad que ni el tiempo, ni el dolor, ni la muerte han podido jamás extinguir. Y el águila desciende en un vuelo que no mueve el aire, sino las fibras invisibles de tu ser, y posa una de sus garras más vastas que el horizonte, más antiguas que cualquier dios nombrado, sobre tu pecho, justo sobre ese punto donde late tu corazón no biológico, no carnal, sino ese otro corazón, el corazón espiritual, que siempre ha sabido hacia dónde debía volar, incluso cuando tu mente errada estaba perdida en laberintos de espejos rotos. Cuando el águila toca ese centro no sientes dolor, no sientes miedo, sino una expansión, una apertura brutal y dulcísima, como si de pronto tu pecho se rasgara para liberar no solo a ti, sino a todas las canciones, a todos los gritos, a todas las plegarias que en 1000 vidas han guardado en silencio por temor, por vergüenza, por olvido, y una cascada de luz densa, dorada, tibia como la sangre de las estrellas recién nacidas, empieza a manar de ti, no hacia afuera sino hacia adentro, inundando los corredores olvidados de tu cuerpo sutil,
despertando órganos que no son físicos, alas que no son visibles, memorias que no son personales, sino cósmicas. Y en ese estado donde el yo ha sido dejado caer como un manto pesado al borde del abismo, comienzas a comprender, no con la mente que calcula, sino con el alma que respira, que todo dolor que has vivido, toda pérdida que te ha quebrado, toda noche que creíste interminable, no han sido castigos ni errores, sino tallados, sagrados, cicatrices que forman el mapa secreto de tu viaje, y que cada lágrima que derramaste, cada herida que cicatrizaste a medias, era una gota más en el océano del que ahora bebes. Era un paso más hacia este momento en que por fin, al fin, te reconoces, no como un ser perdido buscando hogar, sino como el hogar mismo, como la fuente de la que emanan todas las búsquedas. El tambor en el fondo sigue golpeando, pero ya no es un sonido exterior. Ya no es un ritmo ajeno, ahora es tu pulso, ahora es tu sangre, ahora es tu canto. Y cada latido te hunde más en ese mar sin nombre, en ese éter preñado de vida, donde las formas aún no han sido diferenciadas, donde tú eres a la vez el viento que sopla, la hoja que danza y el árbol que sueña. Y en ese espacio de absoluta pertenencia, en esa vastedad donde el yo y el mundo ya no son términos separados, sino inhalaciones del mismo aliento sagrado, ves acercarse, nadando por el aire denso como un río de leche cósmica, a una serpiente de escamas iridiscentes, de mirada inmóvil y eterna, cuyos movimientos dibujan geometrías sagradas, que vibran no en el espacio, sino en las fibras más íntimas de tu percepción. La serpiente no habla, pero sus giros y espirales te dicen que ha llegado el momento de morir. De morir no como final, sino como tránsito. De morir no para perderte, sino para desnudarte. De morir no para desaparecer, sino para recordar. Y tú sabes, en ese saber antiguo que no necesita explicación, que no hay más camino, que no hay más demora, que no hay más velos que sostener. Cierras los ojos dentro de tus ojos, te entregas, te disuelves, y en esa disolución, en esa entrega absoluta comienza el verdadero viaje. El umbral. Y así, sumergida en la corriente sin nombre donde la conciencia se pliega y despliega como alas sumergidas en agua tibia, te dejas arrastrar, no como quien quiere perder el rumbo, sino como quien finalmente recuerda que jamás hubo necesidad de remar contra las olas, que el verdadero viaje no se conquista sino que se entrega, que la travesía no se fuerza, sino que se reconoce. Y es en esa rendición lúcida, en esa sumisión ardiente y jubilosa, donde comienzas a sentir cómo las estructuras que alguna vez llamaste tú, esas formas limitadas, esos nombres heredados, esas heridas defendidas como medallas, se empiezan a disolver, no con violencia, sino con una dulzura inexorable, como la marea que borra los castillos de arena, no por crueldad, sino por naturaleza. En este espacio donde no hay fronteras entre piel y aire, entre memoria y presente, entre el susurro de un animal invisible y el propio latido de tus entrañas, ves, o más bien sientes, o más bien eres, un puente dorado que se extiende desde el centro mismo de tu pecho hacia un horizonte que no es lugar, sino estado. Y sobre ese puente caminas, pero cada paso que das no es un paso más hacia un destino, sino un abandono, un desprendimiento, una entrega.
como si cada huella que dejas sobre el puente se disolviera inmediatamente detrás de ti, cerrando el camino de regreso, susurrándote sin palabras que la única dirección posible es adelante, más adentro, más abajo, más arriba, más profundo. La serpiente que te envuelve en sus espirales de geometría viva no es ya una figura separada de ti, sino que es tu médula misma, tu instinto purificado, tu sabiduría antigua latiendo en sincronía con el tambor que ahora golpea no solo en tu sangre, sino en el tejido mismo del universo que respira a través de ti, como si tú fueras al mismo tiempo la grieta y la luz que la atraviesa, la pregunta y la exhalación que la responde. Y cuando la serpiente se enrosca en torno a ti, en torno a tu ser, que ya no se reconoce como unidad, sino como corriente, como suspiro extendido, como eco de algo más vasto y más verdadero que cualquier forma, sientes que el último velo se rasga, no con un estruendo, sino como la seda que se desgarra en cámara lenta. Y en ese desgarro no hay dolor, no hay miedo, no hay pérdida, sino una expansión tan vasta, tan desnuda, tan absoluta que no puedes sino rendirte aún más, disolviéndote en esa claridad que no ciega, sino que revela. Te ves entonces no como un cuerpo que respira, no como una mente que piensa, no como un alma que anhela, sino como un espacio infinito en el que todas esas cosas flotan como hojas sobre un lago inmóvil, reflejando la luna de un cielo que ya no es exterior, sino interior. Y en ese espejo líquido comprendes, no con palabras ni con conceptos, sino con la certeza indestructible de la vivencia directa, que jamás has estado separada, que jamás has sido fragmento, que jamás has sido otra cosa que la totalidad misma, jugando a olvidarse de su propio rostro. Y mientras esta comprensión late en ti, mientras esta revelación florece como una espiral de luz que crece sin límite, ves surgir del fondo de ese lago interior una figura que no es figura, una presencia que no tiene forma, pero cuya vibración te resulta más íntima que tu propio aliento, más antigua que el primer latido del universo. Y esa presencia se acerca, no caminando, no volando, no nadando, sino simplemente siendo, y al tocarte no con manos, ni con alas, ni con voz, te transfiere en un solo instante la memoria olvidada de tu origen. No naciste del dolor, no naciste del miedo, no naciste del vacío, sino que emergiste como un estallido de amor incontenible, como una chispa de conciencia que el todo lanzó hacia sí mismo para saborearse, para celebrarse, para conocerse a través de la danza efímera de lo limitado. El tambor, ese corazón de tierra y cielo que ha marcado tu descenso, ahora se hace más lento, más profundo, más amplio, como si cada golpe abriera no un espacio sino una eternidad entre sus ecos. Y dentro de esa eternidad cabes tú, caben todas tus versiones, caben todos los seres, caben todas las historias, caben todas las lágrimas y todas las risas, y entiendes que no hay elección entre la sombra y la luz, que no hay condena ni salvación, sino solo danza, solo ciclo, solo la música incesante de la existencia besándose a sí misma en infinitas formas. Y tú, partícula y océano, chispa y hoguera, ojo que mira y espejo que devuelve la mirada, empiezas a danzar también, no con un cuerpo pesado, no con pasos aprendidos, sino como una llama que no necesita suelo, como un pensamiento que no necesita mente, como una ola que no necesita costa. Y tu danza es oración, renacimiento, es celebración muda de haber recordado que nunca, nunca, nunca has dejado de ser el todo, de ser el uno, de ser el hogar.
Y en esa danza que no termina, que no empieza, que no busca nada porque ya es todo, el siguiente umbral se presenta. La llamada del jaguar. Y así, en la vastedad incandescente donde la danza se confunde con la respiración del cosmos, donde cada latido no es ya un eco del cuerpo, sino un tambor primordial que pulsa en la médula misma de la creación. Sientes una vibración nueva, más densa, más grave, más profunda. Una vibración que no solo acaricia tu piel etérea, sino que penetra hasta el tuétano de tu ser, hasta esa región silenciosa donde ya no hay pensamientos, donde ya no hay historia, donde solo existe la pura inmanencia del ser. Y esa vibración es un ruido, un rugido sordo, aún inaudible, aún velado, pero cuya presencia es tan absoluta que no puedes sino detener tu danza, abrir tus sentidos, abrir tu pecho, abrir incluso aquello que no sabías que estaba cerrado, para recibirlo. Entonces el jaguar emerge, no como un animal que se acerca, no como un espectro que se insinúa, sino como un templo vivo que se levanta desde las raíces de la tierra hasta tocar las estrellas con su mirada líquida de noche y relámpago. Y ante su aparición no sientes miedo, ni inferioridad, ni separación, sino una reverencia antigua que no nace de la sumisión, sino de la memoria. Recuerdas que tú también fuiste jaguar. Recuerdas que tú también bebiste de la misma fuente insondable de fuerza silenciosa, de poder sereno, de ferocidad contenida que no destruye, sino que protege, que no hiere, sino que revela. El jaguar te rodea en círculos amplios, no como un depredador que mide a su presa, sino como un guardián que reconoce a su igual. Y en cada paso que da la tierra tiembla ligeramente bajo tus pies etéreos, no con violencia, sino como quien recibe el beso de una presencia sagrada. Y a cada latido de tambor, a cada golpe resonante que dilata el espacio entre mundos, sientes que las partes de ti que aún se aferraban a viejas formas, a viejos miedos, a viejas historias que ya no te pertenecen, empiezan a desprenderse, como corteza vieja de un árbol que renace desde adentro. Y ese desprendimiento, lejos de doler, te libera, te aligera, te vuelve traslúcido, te vuelve inmenso. Entonces el jaguar se detiene frente a ti, su mirada no de ojos, sino de espejos líquidos que contienen en su fondo la selva primordial, las estrellas aún no nacidas, las voces olvidadas de todas las criaturas que alguna vez caminaron, nadaron o volaron sobre el vientre de la Gran Madre. Y en esa mirada no encuentras juicio, no encuentras expectativa, no encuentras exigencia, sino únicamente la verdad desnuda de tu ser, reflejada con una pureza tal que no puedes sostenerla desde la mente, sino únicamente abrazarla con la totalidad de tu existencia. Y en ese abrazo sin brazos, en esa fusión sin contacto, el jaguar te transmite un mensaje que no necesita palabras, que no cabe en ningún idioma, pero que se imprime en ti como un fuego sereno que ya no podrá ser extinguido. Eres la guardiana de tu propio misterio, eres la fuerza que sostiene su propia fragilidad, eres la noche que da luz a su propia aurora. Y en el eco de esta transmisión sin sonido sientes que algo dentro de ti, algo antiguo, algo olvidado,
algo que había estado esperando pacientemente el momento exacto de tu renacimiento, se endereza, se expande, se ilumina, como un árbol milenario que despliega sus ramas invisibles hacia todos los rincones del ser, reclamando su derecho inalienable a existir, a vibrar, a danzar entre los mundos. El jaguar, viendo que has recibido su don, que has recordado su llamado, que has aceptado el peso y la gloria de tu linaje estelar, inclina ligeramente su cabeza en un gesto que no es sumisión ni despedida, sino reconocimiento. Y luego, sin prisa, sin estruendo, se adentra nuevamente en la espesura de esa selva infinita que habita dentro de ti, dejando tras de sí un rastro de lucidez ardiente, de fuerza dulce, de coraje silencioso que ahora vibra en cada una de tus células, en cada una de tus memorias, en cada uno de tus futuros posibles. Y cuando el eco de su presencia se diluye en la inmensidad, sientes que el espacio a tu alrededor cambia de densidad, que la atmósfera misma se vuelve más líquida, más radiante, más cargada de presencias invisibles que te rodean como un coro de espíritus antiguos. Y entiendes, sin necesidad de conceptos, que has atravesado el primer umbral, que has cruzado el primer río, que has despertado la primera llave de tu memoria cósmica. Ahora el viaje continúa y es la voz del águila quien empieza a llamarte desde alturas imposibles, desde el filo mismo del cielo, desde el centro incandescente del sol que vive en tu propio corazón. El vuelo del águila. Y apenas el eco del jaguar se disuelve como niebla pesada, por la primera luz del alba sientes una llamada más aguda, más penetrante, una vibración que ya no camina sobre la tierra, que ya no surge de las raíces ni de los oscuros ríos subterráneos, sino que desciende verticalmente de alturas inconmensurables, desde esferas donde el tiempo no existe, desde la misma entraña incandescente del misterio, y esa vibración atraviesa la médula de tu ser con la precisión de un rayo, no para herirte, sino para abrir en ti ventanas invisibles, ojos ocultos, alas dormidas que empiezan a desplegarse lentamente como grandes abanicos de luz líquida. La atmósfera misma cambia de densidad y se vuelve cristalina, inmensa, vibrante como un océano de aire vivo. Y en medio de esa transparencia luminosa ves descender primero como un punto minúsculo que parpadea en la vasta cúpula del cielo interno, luego como una presencia cada vez más definida, más radiante, la silueta majestuosa del águila, cuyas alas no baten, sino que sostienen en su inmovilidad el peso mismo del universo. Y en su descenso no hay prisa, no hay violencia, no hay mandato, sino únicamente una invitación silenciosa, un llamado a recordar que tú también fuiste cielo, que tú también fuiste mirada absoluta, que tú también fuiste vuelo sin fronteras. El águila no aterriza, no camina, no se posa, flota ante ti, suspendida en un fulgor que no enceguece, sino que despierta.
y sus ojos, 2 soles de sabiduría intacta, se clavan en los tuyos. Y en ese cruce de miradas no hay distancia, no hay separación, solo hay tú, que es ella y ella es tú. Una fusión súbita de conciencia donde ves por un instante sin tiempo todo lo que alguna vez fuiste, todo lo que alguna vez serás, todo lo que en este mismo momento eres en dimensiones tan vastas, tan hermosas, tan terribles, en su magnificencia que la mente humana no podría sostenerlo. Pero tu ser lo sostiene porque tu ser es parte del mismo universo, del mismo tejido. Y entonces, sin necesidad de palabras, sin necesidad de gestos, el águila te invita a volar. Sientes en tu espalda una presión cálida, una vibración expansiva, y donde antes solo había carne y hueso, ahora brotan alas inmensas de energía viva. Alas que no pesan, alas que no se ven con los ojos físicos, pero que laten con una intensidad tal que toda tu estructura, toda tu memoria, toda tu historia parece reconfigurarse para abrazar esa nueva forma de ser. Y cuando das el primer impulso hacia arriba no sientes vértigo, no tienes miedo ni desarraigo, sino una expansión tan poderosa, tan dulce, tan inevitable que entiendes con una certeza que ninguna duda podrá jamás erosionar que fuiste hecha para volar, que fuiste tejida para las alturas, que tu hogar no está en el suelo ni en las pequeñas seguridades del mundo concreto, sino en los vastos reinos donde la visión no es una función de los ojos, sino el latido mismo de la conciencia. Vuelas, y en cada batir de tus alas invisibles atraviesas capas de existencia, de percepción, de comprensión, que no podrías describir aunque tuvieras todas las palabras de todos los idiomas jamás pronunciados. Vuelas, y ves abajo los caminos antiguos, las heridas ancestrales, las cadenas invisibles que durante tanto tiempo parecieron inevitables, necesarias, parte del tejido mismo de la vida. Y ahora las ves por lo que son, aprendizajes, sí, pero no condenas. Lecciones, sí, pero no destinos irrevocables. Vuelas y reconoces en la geometría sagrada de los ríos, en el trazo secreto de las montañas, en la música inaudible de los vientos, el mapa vivo de tu propio ser desplegado, como una carta estelar escrita no con tinta sino con luz, con dolor, con gozo, con promesas silenciosas que aún aguardan su cumplimiento en los pliegues del tiempo. Y más alto vuelas y más vasto se vuelve el mundo, y más pequeño parece todo aquello que alguna vez te ató, te pesó, te redujo. Y en esa inmensidad ya no hay nostalgia, ni resentimiento, ni miedo, sino únicamente un agradecimiento tan puro, tan hondo, tan inconmensurable que todo tu ser se convierte en un cántico silencioso de gratitud hacia todo lo que fuiste, hacia todo lo que te trajo hasta aquí, hacia todo lo que te abrió las alas invisibles que ahora te sostienen entre los mundos. El águila vuela junto a ti, no como guía, no como maestra, no como guardiana, sino como hermana, como igual, como espejo. Y juntas, o quizás como una sola entidad multifacética, atraviesan el umbral final, ese velo tenue que separa la percepción ordinaria de la visión sagrada. Y cuando lo atraviesas, el mundo mismo cambia. Ya no hay arriba ni abajo, no hay adentro ni afuera, no hay yo ni aquello. Todo es uno, todo eres tú, todo es ahora. En ese instante eterno, en esa expansión sin límites, en esa fusión sin fisuras, comprendes no con la mente, sino con la totalidad de tu ser que has vuelto a casa.
el corazón cósmico. Y cuando cruzas el último velo, cuando el vuelo deja de ser movimiento y se convierte en pura vibración suspendida, como una nota eterna que no necesita ser tocada para resonar, te ves sumergida en un océano de existencia que no tiene nombre ni forma, que no puede ser contenido en ninguna imagen, ni pensado con ninguna palabra. Un océano que no es algo distinto de ti, sino que eres tú misma, disuelta en su infinitud, como una gota que recuerda que siempre fue mar aunque soñara ser sola. No hay límites, no hay bordes, no hay final. La noción de cuerpo se desvanece como un humo leve en un amanecer sin mundo. La noción de tiempo se apaga como una estrella que nunca estuvo atada a ningún cielo. La noción de identidad se abre como una flor que al florecer comprende que nunca fue una sola, sino el eco de todas las flores que fueron y serán. Flotas en el corazón del todo y no hay miedo, porque no hay otro que pueda oírte. No hay soledad, porque no hay separación que pueda doler. No hay deseo, porque todo lo que podría ser anhelado ya está aquí, ya es, ya eres. El tambor que suena a lo lejos es el latido primigenio que siempre ha estado contigo, marcando con su pulso la música secreta de tus células, de tus huesos, de tus sueños. Ahora no es sonido, no es ritmo, no es tambor, es el latido mismo del universo respirando en ti, a través de ti, contigo, como tú. Cada fibra de tu ser, ahora libre de la tiranía de las formas, vibra en una resonancia perfecta con el latido inmenso. Y en esa resonancia entiendes sin necesidad de entender, ves sin necesidad de ojos, amas sin necesidad de amar, simplemente porque el amor es la sustancia misma de lo que ahora eres. Y en esa vastedad empiezas a sentir que no eres una sola gota suspendida, sino que alrededor tuyo, en esferas sin fin, que no pueden ser medidas, otras gotas, otros seres, otras conciencias, otras almas en su peregrinaje infinito, laten también, vibran también, se funden también, y cada una es única y a la vez todas son la misma. Y la música que surge de esta multiplicidad unificada es más bella que cualquier sinfonía jamás compuesta, es más profunda que cualquier abismo jamás temido, es más real que cualquier piedra, cualquier lágrima, cualquier beso que alguna vez conociste. Y mientras flotas y mientras eres y mientras te expandes, llega un momento, un punto sin tiempo, en que incluso esa distinción, yo flotando en el océano del todo, se disuelve y ya no hay yo flotando, ya no hay yo observando, ya no hay yo narrando esta historia, sino únicamente la historia misma fluyendo sin autor, sin destino, sin necesidad de ser contada, porque ya está siendo vivida en cada brizna de existencia. Todo es uno, todo es silencio, todo es canto, todo es vacío y lleno, todo es plenitud desbordada. Y de esa plenitud, sin razón y sin causa, brota una luz que no ilumina como el sol, ni quema como el fuego, ni enceguece como el relámpago, sino que simplemente es. Una luz tan suave y a la vez tan potente, que acaricia cada rincón de lo que eras, de lo que eres, de lo que serás, y te baña
te funde, te moldea sin esfuerzo en su esencia eterna. Y en esa luz entiendes, no con la mente, sino con algo anterior y más vasto, que no tienes que llegar a ninguna parte, que no tienes que sanar nada, que no tienes que ser distinta de lo que ya eres, porque en este nivel de la existencia todo ya está cumplido. Todo ya está completo, todo ya es perfecto. Y entonces en el centro mismo de esa comprensión, una última transformación ocurre. No como un evento, no como un cambio, sino como un simple recordar. No eres una gota en el océano, no eres un ala en el cielo, no eres una chispa en el fuego. Tú eres el océano. Tú eres el cielo, tú eres el fuego, tú eres todo y todo es amor. Y en ese amor que no se dice, que no se piensa, que no se busca, sino que simplemente es, puedes descansar, puedes entregarte, puedes diluirte sin miedo porque sabes que cada vez que regreses a la forma, cada vez que bajes nuevamente al mundo de los nombres y de las historias, llevarás en tu corazón la memoria silenciosa de esta verdad eterna, que no hay separación, que no hay pérdida, que no hay error, solo amor, expandiéndose eternamente, respirando a través de ti, contigo, como tú. Y así, en la vastedad líquida del ser, el viaje continúa, sin principio ni fin, en la danza interminable de la vida.